E a París, les parents avián crompat un otèl, parce qu'en general, aicí, lo monde de la montanha fasián carbonièr o bistrot, mas enfin, n'i aviá qu'èran dins les otèls. Per exemple, les grands-parents d'aicí, ara, a Sent Còme, partián pas bien. Mès aicí a la montanha, mes grands-parents èran a París coma carbonièr, mes arrièr-grands-parents èran carbonièrs a París, pendent la guèrra 70 tenián un carbon, e abans encara èran porteurs d'eau. Quò fa qu'i a una vièlha tradicion d'emigracion, mème abans la Revolucion, puisque abans la Revolucion, i aviá un òme de Salpuèg que l'apelavan lo Parisien. Donc, aquò data pas d'uèi, l'emigracion. Donc, ai passat ma junessa a París, e pendent la guèrra, èrem quauques-uns de Salpuèg que nos trobàvem cada setmana, èrem tres o quatre. E pendent la guèrra, partiam en velò, i aviá pas de problèma, traversàvem tot París en velò e anàvem jogar a las quilhas, puisque qu'es l'espòrt nacional d'aicí, de l'Avairon. Anàvem a Levallois. E èrem tres o quatre copins aquí, que les parents tenián de carbon, e nos trobàvem amont. Fasiam de las quilhas e èrem contents, voilà. E tanben, coma podiam pas dançar pendent la guèrra, puisque aquò èra interdit, èrem dintrats tanben un autre copin de Salpuèg, aquí, Laurent Sirvent, dins un grop folcloric que s'apelava le Folklore du Massif Central. E aquò aquí, que una partida de la guèrra, aprenguèrem las danças del país, que i aviá lo gost, coma totes les Parisiens. E o ai totjorn aimat, o aime totjorn, parce que quand entende una borrèia, encara, coma demandi, ai les pès que se bolegan solet. Ieu ai totjorn dit que les Parisiens qu'an remetut, aussi, parce que les Parisiens an aimat e aiman o aimat lo país, qu'es eles qu'an relançat, aussi, lo folclòre, tot aquò, e pas que dins les vilatges, cal agachar lo vilatge de Salpuèg, les ostals que les Parisiens, enfin, aiman pas que les apèlan les Parisiens, dison sèm de Salpuèg. Mès cal dire que an despensat de centenas de milions ancians per arranjar aqueles ostals. Alara, per venir a Salpuèg, quand même, qu'es un vilatge qu'es a 1100 mètres, les ivèrns èran pas totjorn faciles dins lo temps, cal aimar lo país. L'occitan, se volètz, ieu ai totjorn aimat lo país, parce que avant la guèrra veniam en vacanças aicí, chas la grand-mèra. Ai totjorn aimat lo país, e qu'es aquò surament que me fa tornar al país. Mès lo parlave pas, lo compreniá, parce que les parents entre eles lo parlavan a París, ça, per pas se far comprene dels clients, puèi avián l'abituda de lo parlar. E alara, quand tornère prendre la bòria, mès mème abans, a París, aviá crompat de libres occitans, de la BBC, parce que, bon, aimave aquò, alara m'èra amusat o legir quand même. E quand tornère en 47, que prenguère la bòria en 50, cossí vòs parlar ai buòus o a las vacas en francés, aurián pas comprés. E alara ai agut la chança de prendre ma femna, donc, sortida de la bòria de la Crotz a la Cana, aquí, e que ela, pardí, es nascuda aquí dedins, que lo parla, l'a tetat per lo lach de sa maire, quoi. E quò fa que ai agut un professor de premièira. E voilà, puèi o aime, e entre nantres parlem totjorn la lenga nòstra, parlem pas jamai francés, parce que per ieu quò es un plaser. E mème quand anem aicí, al cafè, les tres quarts aicí dels abitants lo parlan e nos carrem de parlar.